Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua wa mduôn ƀuôn sang, leh ƀing găp khăp jing găp đing hmư̆ sa sang đŭng asăp blŭ mơ̆ng ala Thái Lan nao tar ƀar ala. Snăn hmei mâo mă hlăm klei tơnap anei, kơnuk kơna cộng sản ñu dôk huĭ kơ yua dah tơnap anei, hruê păn mlan sapăn anei phung Amêrik, msĕ si phung phái đoàn nao sĭt lŏ. Snăn klei anei jing ñu êlâo ñu nao leh hruê 21 mlan 6 dih anăn, mlan 7 dih anăn. Truh hruê 22, ƀiădah kơnuk kơna cộng sản ƀu brei nao ôh, đăm djŏ jơ̆ng ôh tơ Dak Lak. Snăn phung anak Đêga drei tơ Dak Lak anei hĭn ñu iâu hlăm điện thoại ñu blŭ mbĭt. Ñu lač tơ ala čar Dak Lak anei hĭn ƀuh ŏng klei huĭ hyưt lu, yua dah kơnuk kơna cộng sản Việt Nam tuh ling khan mơai anei hĭn. Hlăm jih jang bruă anăn ñu kơnang kơ phung jih jang phung dôk hlăm čar Mi. Leh phung dôk hlăm jih jang hlăm ala čar Thái. Ñu čiăng êmuh ƀu nik kơ klei si ngă hlăm čar Đêga drei anei tơ ala čar Việt Nam anei si ngă mâo klei dưi mơh hĕ, ƀiădah anei hĭn si ngă. Phung kơnuk kơna cộng sản ñu phưi, ñu tha, ñu ba ling khan mơai wơ̆t tơ dâo. Anei hĭn ñu mâo mă msĕ si hlăm Quảng Ngãi, sa čô mniê hlăm dŭm anak kơ nao jah hma. Hlăm jih jang drei ƀuh leh, thŭn 1975 truh kơ anei hĭn. Mơ̆ng hruê kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu kiă kriê drei, klei ư̆ êpa prŏng. Hlăm jing, hlăm jing bruă ngă hma ƀu mâo ôh, lăn dơ̆ng pơ̆k sang ƀu mâo ôh. Snăn yơh, ƀuôn sang drei ñu ur krao kơ klei anei čiăng brei jih jang brei arăng mkra hdră. Brei djăl ƀiă, arăng brei anak Đêga drei mâo klei êngiê. Snăn boh nik, msĕ si ƀuh leh, hruê 10 mlan 7 anăn phung Y Duen. Kơ pul Y Duen msĕ si ñu ur driâo kơ klei tŭ juă ngă sat anak Đêga drei hlăm brô čar Việt Nam, hlăm tỉnh Dak Lak. Snăn jih jang bruă anăn arăng hmư̆ leh arăng trŭn nao sa blư̆, ƀiădah klei anăn ƀu truh ôh, ƀiădah phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ñu nao tơ ala čar Dak Lak anăn ñu ƀu brei nao ôh, ñu gang hĕ, ƀiădah tơnap anăn arăng nao. Mâo mơh, msĕ si tui si kâo ƀuh, mơ̆ng hruê 23 truh 25. Leh anăn drei ƀuh Võ Văn Thưởng, hlăm phu nhân ñu trŭn nao ti Áo, ti Ý dih, Italia dih. Ñu nao msĕ si ñu pia anăn klei kơ dua mnah, hŏng dŏ anăn ñu pia Thánh Vatican anăn. Dŏ anăn ñu pia kơ Francisco anăn. Msĕ si arăng pia anăn ñu anăn jing klei đăo prŏng. Ƀiădah msĕ si ñu pia anăn quy chế kơ ala Hà Nội mâo msĕ si ñu pia anăn tòa thánh tơnăn, ngă tòa thánh. Anăn tơnap anei ñu srăng nao trŭn ala Việt Nam. Ñu kĭ hlăm klei êngiê klei đăo. Tơdah drei ƀuh ênuk đưm đă phŭn dô anăn Khua Yang Yêsu trŭn kiăng tơ lăn ala, ba klei êngiê kơ ƀuôn sang. Leh Yuăn pia một thời. Leh một thời anăn si ngă, leh hlei pô đăo kơ ñu, anăn kơh mâo klei bi mtlaih, mâo klei êngiê. Snăn mơh sa blư̆ lŏ, msĕ si lu pô lač, msĕ si kơ dŏ Francisco anei, ñu pia Đức Giáo Hoàng anei, msĕ si Khua Yang Yêsu mơh. Ñu lač jing prŏng. Msĕ si klei ñu arăng pia anăn bảo vệ ñu anăn msĕ si nghiêm ngặt yơh. Êlâo thŭn dih thŭn êlâo ti mơ̆ sat trŭn hruê ti Thái Lan anei. Ñu họp mơh. Anăn jih jang ñu čăm trŭn hlăm klei êngiê, hlăm klei đăo tơ ala čar Việt Nam. Tui si ƀuôn sang drei dôk hlăm čar Mi, phung đu phung mă bruă kơ anak Đêga drei ñu lač snei. Ñu lač tơdah Việt Nam ƀu kĭ ôh kơ klei ñu pia anăn jing klei êngiê klei đăo tơ ala čar Việt Nam ôh, Việt Nam ñu srăng soh hlăm hdră, msĕ si anei hĭn ñu mă phung, ñu đấu tranh phung nhà báo anăn msĕ si ñu pia 39 čô anăn. Mơ̆ng anăn yơh, ñu čem ñu, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ngày mùng 6 mùng 7 Yuăn lač anăn ñu arăng suôt ñu kbiă mơ̆ng ñu pia mthŭ Bảo an Liên Hợp Quốc. Ƀiădah êlâo tơnăn msĕ si ñu mâo klei mơh. Hlăm jih jang klei anăn msĕ si arăng pia anăn klei kơ yua ñu djai hlăm linh mục. Snăn arăng ba ñu dưm hlăm ñu danh sách CPC. Ƀơi ênuk 2016 anăn, ênuk Barack Obama anăn mă bruă hlăm čar Mi ngă khua. Anăn snăn Việt Nam, tơdah Việt Nam soh hdră klei bhiăn, lu mta klei msĕ si klei đăo, ñu srăng mŭt hlăm hră ñu pia anăn Magnitsky. Snăn hlăm jih jang ngăn kông ñu, ñu mơ̆ dưi nao hlăm tar tlâo ôh msĕ si ñu pia du lịch hoặc là du ngoại hlăm tar Mi ôh. Yua dah ñu đóng băng jih. Anăn anei hĭn drei ƀuh drei čang hmăng leh anăp anei čô jing. Anak Đêga drei ala čar Việt Nam đăm klei rŭng răng đei ôh. Ih mâo leh 4.0. Ih mâo leh điện thoại di động. Ñu pia anăn bằng máy cảm ứng. Ih čih ghi hình Yuăn pia chụp ảnh anei dih. Hlăm jih jang bruă ñu ngă mơit kơ hmei pô, mơdah hmei mơit kơ ƀing dôk mă bruă msĕ si hlăm čar Mi tơ anei hĭn. Drei ƀuh mâo sa kơpul lŏ, kâo ka mâo tiết lộ ôh kơ ayŏng adei. Ñu kĭn čang ñu pia đĭ rup mơh, sa kơpul, ñu ƀu čang ôh brei ƀuh ƀô̆ mta ñu ôh, yua dah Ñu huĭ kơnung kơna cộng sản ngă sat kơ ñu. Snăn kơ kơnung kơna ăt đe ih lĕ mơ̆ ñu. Ƀiădah jih jang bruă anăn drei ƀuh. Anei hĭn msĕ si mâo mâo sa čô mnuih ôh kơnung kơna đe ih msĕ si ñu tấn công ñu pia anăn msĕ si ñu lĕ phung phản động lưu vong. Ƀơi Thái anei, lĕ ƀơi Mi dih. Ƀiădah hlăm čar Canada drei ƀu ƀuh ôh hĕ. Čar Canada drei ƀuh hlăm ta Thái Lan anei drei ƀuh msĕ si Siu Wiu, leh Kâo Pô, leh Y Thanh Y Ban, leh msĕ si Y Quynh Ƀuôn Dap, leh anăn phung Y Pher, leh anăn msĕ si Marina, drei ƀuh mơ̆ Marina anăn ñu si Xuyên dih. Siu Xuyên hĕ. Drei ƀuh leh. Ñu phung kơnuk kơna cộng sản ñu lĕ phung hmei jing phung phản động lưu vong, lĕ phung ñu kích động anei dih ñu pia, ƀiădah djŏ ôh, drei mă bruă anei kơ yua čang kơ lăn ala drei, čang phung Yuăn wĭt jih ƀơi Hà Nội dih, čang drei mă wĭt lăn ala drei. Drei hrăp leh, drei dôk kơnap, drei hrăp leh, drei dôk hŏng ñu. Ñu mâo jing kơ drei hăm klei hdĭp mda ôh, ñu tơjuă drei mă lăn ala drei. Drei ƀuh lu anôk, phung đơ anôk Yuăn dôk. Msĕ si drei ƀuh anôk huyện Sông Hinh. Ñu mâo thành lập anăn ñu năm 85 mơh. Ƀiădah tơnăn msĕ si ñu mâo lăn sĭ bất động sản. Hlăm thị trấn Điêt Siết đôč. Bơ anôk Dak Lak, bơ anôk Pleiku, Gia Lai, hĭn lŏ ñu sĭ lăn ala čuah ga. Bơ anôk Đêga drei klei mdơ̆ng, anôk dơ̆ng pưk, dơ̆ng sang ƀu mâo ôh. Anăn yơh klei anei jing hmei mâo tơ ư ôh, hmei msĕ si mĭn đĭ blŭ, đĭ mđung asăp, čang brei jih jang ƀuôn sang drei thâo, čang brei ñu ƀuh hlăm klei blŭ hmei. Snăn, đưm đă ră hlâo dih mâo amĭ ama drei mă bruă, mă dôk khul tơ tỉnh Dak Lak. Ƀiădah jih jang đĭ hlăm rup anei, YouTube anei, Yuăn pia anăn đài truyền thông anei, kơ ngă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản đôč, čang blŭ kơ cộng sản ƀu mâo ôh. Snăn mơ̆ drei ƀuh jih jang bruă kơ kơnuk kơna cộng sản ngă anei ƀu djŏ ôh. Msĕ si kâo blŭ ƀiă hlăm êgao hŏng klei anei, msĕ si ƀơi anei anăn msĕ si kâo ƀuh chiến thắng, chiến anăn ñu. Leh anăn huy đoàn, huy chương đoàn, phung Y Ăn, leh phung ayŏng adei lu yơh Yuăn ƀơi anei. Ñu ăt đấu tranh mơh, hrei ƀơi Thái Lan anei, msĕ si mâo sa čô mniê dôk ƀơi Thái Lan anei. Msĕ si ñu mâo thường trú, tăm trú ƀơi anei yơh. Ñu blŭ sat hlăm Bảo Trâm anei. Leh anăn hŏng leh anăn ñu pia anăn si čô čô lŏ anăn. Kênh dŏ kênh Vision, Việt Vision anăn. Ñu blŭ sat kơ ayŏng adei. Anăn klei drei ƀuh anăn, phung anăn, phung Y Ăn, phung msĕ si huy chương đoàn chiến, phung ñu anei pia anăn. Ñu mâo ngă čang kơ prăk ôh. Ñu ngă kơ yua dah klei hmâo pa, ñu dlăng anak Đêga ñu, ƀuôn sang ñu, hlăm Yuăn ñu dôk ti ala čar Việt Nam mâo mâo klei êngiê ôh. Kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anei ñu mă bruă čang kơ rông pưk sang ñu đôč, ih ƀuh yơh. Ñu pia chuyến bay giải cứu mơ̆ng năm 2000. Kâo ƀuh anăn lu mnuih, ƀơi hlăm anăn mâo dŭm 54 čô, hlăm anăn tlâo čô chung thân, ñu pia tử hình. Drei ƀuh hlăm anăn, hlăm YouTube kâo kơ mđung leh mơ̆ đĭ leh mơh. Snăn jih jang klei truh kơ ala čar Việt Nam arăng mâo čang ôh, arăng čang msĕ si phĭt trốt hĕ kơ klei đảng cộng sản ñu anăn, độc tài ñu anăn, arăng čang mâo klei tư bản. Tơnăn msĕ si Yuăn ñu čang klei êngiê mơh, anak Đêga čang khul klei êngiê mơh. Tơdah ñu kah, mơdah anăn tlâo, sĭt đưm đă phŭn dô ñu mâo mâo liên quan drei ôh. Msĕ si ñu pia Trung Kỳ, Nam Kỳ và Bắc Kỳ. Bắc Kỳ ñu dôk kơ Hà Nội dih. Leh Nam Kỳ ví dụ mâo sĭt anăn dôk khul tơ tỉnh miền Nam ñu anei, msĕ si Sài Gòn. Kŏn drei anăn miền Trung Tây Nguyên drei, dôk khul Trung Tây Nguyên drei. Ñu pia anăn Đông Dương ih. Snăn. Anăn drei ƀuh bruă anei anăn drei đấu tranh yơh, msĕ kơ anei mâo mơh mnuih ñu bình luận kâo livestream trực tiếp. Ñu lač ơ met si ngă klei anei Đêga drei. Mâo čang ôh phung Yuăn dôk hŏng drei, drei phung Bắc Kỳ dôk hŏng drei, brei ñu wĭt ƀơi ala čar Hà Nội ñu dih. Drei mâo leh khua mua drei dôk tơ ala čar Mi. Ƀiădah mông anei arăng ka tuyên bố ôh. Mơdah Ama Čăm hă, mơdah Y Duen hă, mơdah pơpul mkăn hă, drei ka thâo kral ôh, jih jang bruă anei. Ƀiădah jih jang drei ƀuh Ama Čăm hă, Y Duen hă, leh jih jang Y Rong hă, Y Hin hă, leh jih jang bruă ngă anăn čang brei mâo Đêga drei mâo klei êngiê, khul hjăn. Snăn jih jang phung gơ̆ mâo klei săn asei mlei mơh, drei dôk tơ ala čar Mi mâo klei tự do, ƀiădah hlăm anăn ñu pia tiềm ẩn sự nguy hiểm, či kơ tiềm ẩn sự nguy hiểm. Yua dah anăn msĕ si phung ñu dôk hlăm mngač. Bơ phung kơnuk kơna dôk hlăm mơ̆t, msĕ si ñu mâo điệp viên ñu, phung msĕ si CIA ñu. Anăn drei ƀuh msĕ si thŭn 2019 Yuăn pia. Drei ƀuh ai khua Sêsar Kơk, si ngă, mâo mâo hrơi mdei lăm ôh, ƀiădah msĕ si arăng tâo dŏk tơm ih drao. Kĭn mâo hrơi mdei lăm, arăng tơm hĕ anak ñu, Y Thom, Y Kơk, Kơk ih, čô ama, čô anak. Anăn drei ƀuh jih jang bruă anăn, anăn mâo êngiê ih, wơ̆t kơ hmei pô tơ anei msĕ mơh. Lu klei ñu pia anăn tiềm ẩn, klei ră kơnuk kơna ñu msĕ si ñu čang mdjiê hmei pơ tơ anei wơ̆t ih tơ dih msĕ mơh. Pơ ih tơ dih ñu pia ñu mdjiê, ñu mâo dua anăn tơm mdjiê. Mrô sa ñu mdjiê về kinh tế, lăn ala hma mdê djŏ ia brei, hma mdê drei ñu mă, ñu brei drei hdĭp, anăn klei mâo đĭ kyar ôh, djăp ngă mưn djăp hrơi. Laih anŭn ngă thuê găp hrơi. Tơlơi blŭ anŭn ñu ƀu kiăng mơ̆ hiêng ang ôh, đung lu ôh. Ñu Yuan pia anŭn, hlăm hdruôm hră ñu laĭ, người giàu vì sự khôn ngoan của họ, nên vì là người nghèo vì sự khôn ngoan của họ không ai nghe, có nghĩa là phung ƀun ƀin, ƀing tăp anăp ñai ta anai, ta blŭ anŭn, ta ƀu čang hmư̆ ôh, phung mdrŏng arăng čang hmư̆. Anai snăn tơ ƀuh, snăn kơnuk kơna cộng sản ñu mdjiê, msĕ si tơ ƀuh đưm đă lơ anŭn msĕ si Y Muan. Anŭn djuai ñu dŏ kơ, anŭn djuai ñu. Anŭn Y Muan anŭn msĕ si mâo nổi tiếng mơh, ñu pia anŭn. Sĭt ngă ñu mâo tơlơi djai, tơlơi truh, yua dah ñu dŏ bơnai Yuan, arăng pơdjai ñu tơ mơ̆ng êa drao, msĕ si ung thư, hlăm đŏk ñu. Anŭn tơ ƀuh, arăng mâo brơi tơlơi hơdip ôh, anăk đe drơi, ñu huĭ tơlơi hiêng ang, tơlơi blŭ drơi huĭ kơnuk kơna, pô mkăn ñu ru drơi, hlăm jih jang tơlơi anŭn tơ ƀuh, sa tơlơi yôm. Anŭn yơh ih tơdih anŭn đăm tơlơi rŭng răng anai ôh, jih jang bruă ih pô čŭp rup, quay phim, ih kơ hmai mơ̆ dah ih kơ pul mkăn sa mơh. Čang jih jang brơi dah quốc tế ñu thâo. Anŭn brơi, mdih anŭn, msĕ si kâo čang blŭ mbĭt hlăm jih jang ayŏng adơi ƀơi Mi dih anŭn. Kâo laĭ ih mă bruă brơi mâo hệ thống, sĭt kơ tơlơi hệ thống. Tơdih mâo trưởng phó thư ký, thư ký mơ̆ Yuan pia. Các ban ngành hmei tơ anai msĕ mơh. Hmei tơ anai, hmei tơ anai tơ mâo hmei mă thông tin mơ̆ng Việt Nam dih, hmei xử lý. Hmei xử lý thông tin hmei brơi kơ ih, mơ̆ dah anŭn ih ƀu dih ăt xử lý thông tin lĕ mơh, ih phân loại thông tin. Tơ mâo thông tin, tơ mâo Gia Lai ñu mthê mơh anai. Phung thông tin ñu hrơi anai ñu truh mthê mơh, mlan ñu truh mthê mơh. Msĕ si thông tin em, ƀuôn em tă hrơi 21 mlan 4. Kơ tơlơi ur triu, tơlơi kơ kơnuk kơna cộng sản tuh ea ƀă brŭ ñu mthê mơh. Laih ñu čăm ƀing thê kơnua ƀuôn sang, mthê mơh laih tơlơi, msĕ si ñu mă ih krăč. Ƀuôn jă kơ tơlơi đaŏ, hưn tơlơi mâo mrang jăk, hưn tơlơi đaŏ, kơ jih jang ƀuôn sang drơi ñu mă ñu mthê mơh, ñu krĭng kơ Dak Lak. Laih krĭng kơ Phú Yên, msĕ si Nay Blang, msĕ si Mã Tường, ñu mă, ñu tĭm hồ sơ, ñu tĭm riêng mơh, čang tơ xử lý hồ sơ riêng. Laih pô Iran nao ba hồ sơ họp hành hăng pô mkăn hưn dah kơ phung ñu pia anŭn ban tôn giáo hai ƀơi hlăm čar Mi dih, mơ̆ dah anŭn phung anai phung dih, mthê mơh, laih phung xử lý mthê mơh ñu mâo từng lớp, từng lớp Yuan pia, các ban ngành. Msĕ si kâo ƀuh Việt Nam ñu mâo hla ủy ban xã anŭn, ñu mâo các ban ngành. Ñu mâo ñu phòng chủ tịch, ñu mâo, msĕ si pia lĕ mâo phó chủ tịch mơh. Laih phòng ñu mâo phòng công an lŏ, laih trưởng phó công an mơh. Laih ñu mâo phòng ƀing ñu pia anŭn, si phung ñu bộ đội ñu pia anŭn dân quân mthê mơh. Laih phòng ñu pia anŭn tư pháp ñu mthê mơh. Laih phòng ñu pia anŭn, phung địa chất, anŭn phung chất, lŏn ala anŭn hmam mthê anŭn mthê mơh. Anŭn ñu mâo từng phòng, từng phòng. Anŭn mơ̆ các ban ngành drơi mă bruă. Snăn kơ čang brơi mă bruă ñu mâo hệ thống phát triển, čang mă bruă, čang xử lý. Ƀuôn sang anai ñu pia anŭn, rŭng răng snăk yơh, kơ tơlơi čang brơi ayŏng adơi drơi ru, mơ̆ng Thái Lan anai, truh ƀơi Mi dih. Hlăm jih jang ƀơi Thái Lan anai, msĕ si tơlơi ru anŭn, tơlơi hưn dah đôč, hlăm jih jang bruă ngă anŭn, hmei ăt kơnang kơ phung msĕ si Yuan dih mơh. Laih anŭn pô mkăn mơh. Yua jih jang bruă anŭn ñu trực tiếp hăng phung mă bruă lŏn ala. Čang brơi hưn dah anăk Đêga drơi, dah tơ̆ juă ngă sat. Msĕ si lu pô hrơi ƀơi Thái Lan anai kơ yua hơget hrơi. Yua dah hrơi anŭn, tơlơi arăng ngă sat, tơlơi đaŏ, čăm ƀing thê kơnua nao krư̆ kơđăl, mơ̆ dưi dŏ lŏ ôh. Tơdah dŏ kăn, ñu ăt mă jih mơh. Tơnăn ayŏng adơi hrơi ƀơi anai. Ƀơi ayŏng adơi hrơi ƀơi anai anŭn, msĕ si truh ƀơi anai laih anŭn tơlơi mă bruă. Mthê mthê, tơlơi mă bruă. Đa đa anŭn, mă bruă Aê Diê. Đa đa mă bruă msĕ si tơlơi hơgăm, đa đa mă bruă tơlơi gơdah, jih jang sa ai rơmbit mă bruă. Ai mơh. Snăn jing, mông čih laih. Ƀiădah jih jang bruă anŭn kâo brơi ih pô săp lư̆ lŏ, brơi ih pô đăm rŭng răng ôh, brơi ih ñu găn gao, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, công an mơ̆ dah bộ đội anai dih ñu nao găn, ñu ƀă ih ngă, ñu čŭp rup ih mĭt kơ hmei pô. Snăn, anai laih.